Shonesi angilunes Kandi matenda mafutu amagwila napita Palibe mafuta moyaya malusi matenda magwila napita. Moni kulikonse kumene mukutimva kapena kutitsatira. Dzina langa ndi Emmanuel Twala ku programu ina ya Mulato. Programu ineyi tikukonza ife ku MBC kuno cholinga chofuna kuti tikuonetseni komanso kuti kampenkhani ina imene njofunikira kwambiri anzathu ogwira ntchito akuno ku Malawi koma kukhala ku America ndife tinagwirizana kuti tipangeko programu ina tionetseko mbali ina ya ngozi kugwa dzidzidzi. Timakamba nthawi zonse kuti nthawi zina mwina timangotanganidwa kwambiri ndi nkhani ina yoperekera zakudya, yoperekera matenti kapena yoperekera malo ogona. Mwina pali nkhani imene timayikamba ndi nkhani ya maganizo angwiro, mental health pa Chingerezi. Nde tikumafuna ticheze ndi mabanja mawanja angapo komanso ngati pali gulu limene tilicheze nalo tikambe nawo atifotokoze kuti nkhawa zawo nzotani iwo komanso kodi moyo wawo wakhala kuyenda bwanji kuchokera pamene ngozi zogwa mwadzidzidzi zinapeza makamaka tukamba nkhani ya Cyclone Freddy imene inawomba madera ambiri mdziko muno mama ku chigawo chakumwera. Ndipo taonapo kuti anthu ena adachoka ku malo amene amakhalapo kupita kusamukira malo kwina, ena akadakhabe komweko. Koma lero tili kuno ku Sochi West. Sochi West ali mzinda wa Blantyre. Kuno ku Blantyre kunalinso malo amodzi amene kunaphulika madzi amphamvu kwambiri chokera mphiri la Sochi amene anapha anthu ambiri komanso anaononga katundu ambiri. Anthu anakhala displaced, ena kuchoka malo awo kupita malo kwina, ena adataya miyoyo yawo kumene katundu ndi zina zotero. Anthu amenewa achira inde koma mwina ali nzipsera m'maganizo mwawo. Tifuna ticheze nawo ndikhale ndi Dr. Precious Makii amene ndi mental health expert kamena kuti katswiri wa maganizo angwiro. Koma sanapite kwa iwowa ndi Mr. Humphreys Banda. Iwowa ndi environmental management officer ku consolo ya mzinda wa Blantyre. Ndinawo mpano funa atilongosolere makamaka tili kuno nkundi komanso chinachitika nchani. Mr. Humphreys, tipeni kuntunda tikaoneko malo ena angapo koma tifotokozereni chinachitika nchani kuno mwezi ya Machi chaka cha 2023. Zikomo kwambiri. Ndikakumbukira bwinobwino inali pa 10 March pamene mzinda wa Blantyre kapena kuti dziko la Malawi linayamba kulandira mvula yayikulu kwambiri yotchedwa Cyclone Freddy. Ndipo pa 11 March kunaphulika madzi koma ndikuseli kwa phiri lino. Pa 12 ndikumene mbali ino tili ino ku Sochi West Ward mzinda wa Blantyre kunaphulika madzi ma 12 o'clock masana. Ndipo kunali masana amene ajet? Anali masana ndithu. Anthu ambiri anakhudzika kwambiri kudera lino. Tinganena kuti chifukwa choti zinachitika masana komano nthawi imene kumaoneka ngati ndi usiku inaka akamafotokoza kuti kunali mdima chifunga chokhachoka samadziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Amaona ngati kunena kuti mwina kwabwera ndege koma zikupulumutsa anthu kumene kwaphulika usiku saili nayo osadziwa kuti ndi mbali iti mbali yawo yomwe ino. Ndithu mwina akationetsa tikuona zimiyala zisezi miyala yetu inachoka kuphiri huko. Apa tili apa posepa panali manyumba anthu ndipo pamakhala anthu wawo kacheza nawo bwinobwino ama fotokoza ndithu kunena kuti malowa mwanjira ina ndi maandaso chifukwa chonena kuti katikati anapezamonso kuti muli manda ndithu anthu ena alipompo. Tikhulupirira kuti inaka kuno akudera kuno atifotokozera zambiri zamene kulili kumalo kuno. Zikomo kwambiri. So ndikuonabe kuti anthu akubwerera mchimake ali sanasamukiretu ambiri ayo. Ndichoncho anthu sanasamuke mwina chifukwa kwakulu kunena kuti anthu akuti asamuke ambiri akufunika kuti apeze malo ena kuti akakhale. Koma ndikukhulupirira kuti boma lili kalikiliki kufufuza malo kwina zinamvesedwapo kuti anapeza malo chakumapanga uko koma akupanga madongosolo ndi ena kuti malo acha ndithu akagawire anthu. Chabwino. Ndathokoza kwambiri Mr. Banda. Ndiye kupita pa nyumba imodzi imene banja imene linakhuzidwaso ndi nkhani imeneyi.
zikomo kwambiri. Chabwino. Ndithu I hope kuti apeza inake kumeneko. Chabwino. Dr. Precious Maki, inu ndinu katswiri wankhani za maganizo angwiro. Kuno ndi kutauni tinapita madera osiyanasiyana midzi komanso maboma amene ali kutali ndi tauni. Nkhani zake zomwe makhala kuti ine ndataya ng'ombe, ndataya mbuzi, ndataya nkhuku. Ndi nkhawa kuti sindidzapeza nkhuku zanga, sindidzapeza ng'ombe zanga, ena kumene kutaya achibale. Mavuto amene amakhala kuno kutauni ndi akumudzi kutengera sona ndi nkhawa zimene anthu akhoza kukhala nazo, akhoza kukhala ofanana kapena osiyana. Komanso ngati kuno mugaza kuti kuzopezeka mavuto ake amtundu wanji? Mavuto atakhala ofanana komanso atakhala osiyana zimangotengera kuti munthuyo chifukwa pali anthu ena amene ali kumudzi koma moyo wawo ndi wabwinoko kusiyana ndi ena amene ali mtawuni muno. Ena ali mtawuni muno akumenyera kwambiri kusiyananso ndi ena amene ali kumudzi. Koma kuti mavuto amene apezeka kwambiri ndikumbike panali kesi imene imandikhuza mpaka na lero ndi ya mzimayi wina wachisikana amene mabungwe ena anazapita ndiye singati chakumachinjiri uku kwampasa mablanketi ndi zina zonse zimene anthu amalandira zija. Mzimayi anazikana ndipo amalira akuti zonse zimundipasazi si chimene ndikufuna. Chimene ndikufuna ine ndi chitonthozo moyo mwanga fandi ndi nkhawa yambiri. Izi mundipasazi nditha kudya mwinaso sinditha kukwanisa kudya fandi ndi nkhawa. Mablanketi mundipasa ndigona koma nkhawa imene ndili nayo ndi yayikulu. Chimene ndikusowekera ndikufuna upangiri, ndikufuna uphungu kuti ndikwanisa bwanji kumagona, ndikwanisa bwanji kumakhala opanda nkhawa, ndikwanisa bwanji kumakhala ndi mtendere wa mumtima umene ndinali nawo kale. Chifukwa mwatchula inu ena mafoto kuzina tino tataya ng'ombe mwachisomo cha Mulungu kupita kwa nthawi utha kuzipeza koma mwina munthu sungathe kumpezanso. Komanso menda futuza chisanzo choyamba chija kunena kuti nkhani sikumpasa munthu katundu material ndi zabwino inde koma timayiwala mene munafotokozera manja kunena zoti pali gawo lina limene limakhuzana ndi umoyo wa mmalingaliro. Ena amene ana mwatsoka navula mafupa anapita kuchipatala anathandizira pana kuyenda bwinobwino koma mabala amene ali nawo anthu mmitima sanapole chifukwa timuna gawo limene sitinachite mochuluka. Zosatira zake ndinanena pena unena zoti pakamatha zaka 10, 15, 20 tikazabweranso lera kunoko tizapange analyze makhalidwe a chinyamata ana amene akula muzochitika zimene zichazi musaona kuti makhalidwe ake ndi osakhala abwino chifukwa zimapanga affect pa chizoti pati personality ya anthu, ma behaviors ya anthu amakhala asokonezeka. Effect yake nthawi zina simakhala lero ndi lero koma zimakhala kupita kwa nthawi anthu akusokonezekera maonedwe awo azinthu zinakhala zinasiya zilema mmalingaliro mwawo moti kupita kwa nthawi ena zikachitika chonchi akakhala anachisika namathera kupanga develop makhalidwe awo hule akakhala achinyamata ana anyamata moti ochuluka ngati sitipitiriza kuchita maprogram ngati amene wawa ndi amene akathere kumakhala m'mizinda yathu ya Mulimbi ndi kumasokoneza anthu chifukwa makhala tika munthu pang'ono anachi chifukwa zochitika zija kachoka chifukwa tikumbuke ndi ana omwe aja amene amapezi kuti akati agone nawo mmakampu amapezi kuti usiku anaja akukuwa akulira amaite ndithawe kuti zinthu zikungati zamano zalowa muzirubwerubwe zamba komwe abwereranso mu usiku. Ena amapezi kuti amene anataya okondedwa awo aja amba komwe abwereranso kumaloto ndikumakhati zikupaso mpaka kuti ukafika usiku kuja pamene natonse timaganiza kuti tipume tatopa tigone. Ena makhanika kuti tigonenso kuganiza za zimene amakumana nazo kagona zirubwerubwe zimene amaona nkhawa zimene zamakhala nazo nditso impact yo idakalipo mpaka na mwa anthu ena. Tili kuno ku Sochi West kumaso tufuna tikaone kumolina kumaso ndi patula Dr. Precious Maki liso ndi Mr. Sabiston Chisale. Iwowa achisale ndi wapampando oyang'anira wamene zidakhudza ngozi imeneyi kumene tupita pano ndi khomola ndani? Tupita pa khomo la Mayi Suman. Chinachitika njani wo? Iwo chimene chakulire kapena. Okay, yonso ndi munthu mmodzi amene anakhutidwa kwambiri ndi namondo amene uchapo. Okay. Moti katundu wawo anapita wambiri nyumba zawo zambiri zinakokoloka. Right. Ndithu.
Tifuna timve nkhani imeneyo ya atifotokozera achisale kuti ticheze nawo mayiwa komanso atifotokozere zambiri zimene zinachitika pa nthawi imeneyo. Tikuti Makiyi tifuna tife pa khomo limodzi la iwo amene adakhudzidwa timve kuti zinayenda bwanji komanso kuti nkhawa yawo idali mtundu wanji. Ndafika pa khomo la mayi Sumani awa ndi Dr. Precious Makiyi ndadotolo. Tabwera pano tifuna tikambe kwambiri nkhani imene idachitika kwa inu ngati mayi, koma iwo waso ndi dotolo wa malingaliro kuti anthu akakumana ndi ngozi ngati zimenezi amakukhala kuti ali ndi zipyera m'malingaliromo. Nkhani imene idachitika ndiye munati takhala pansi pena kuti munamucheze nawo ifenso ticheze nanu timve kuti zinali bwanji nthawi imeneyo. Osatisonkani nyumbamo tikuzokhala panjapa kuzotheka kutero. Chabwino. Dr. Precious Makiyi ndikutengeni mpando inu. Mayi khani pamenepa ine ndikhoza unyonyo mwala japo mpano. Poyamba mayi Sumani tipepese nkhani idachitika mwezi wa Marichi chaka chathachi cha 2023 pamene mdziko muno muna womba mphepo ya Cyclone Freddy. Koma tifotokozereni chinachitika njani tsiku limenelo? Panali pa 13 Marichi masana lolemba 12 koloko kuna vumba mvula chakumasana, mvula inamba Friday yambiri ndiye chakumasana tinaona kuti mvula ichefuna izikata. Ife nkumati mvula ija basi yachepa ikuchepa mosakhalisa tinaona so mvula ije kuyambaso mochuluka. Ndiye itamba mochuluka chochicha tinamba kuona bezi zindikiro kuti koma kuchinga chitike ndi chani. Ndiye tinamva kulira ngati ineyo ndinamva kulira ndili nyumba, nakhala nyumba mundiana ndi zizukulu. Ndinamva kuphiriko phu. Ndiye ndimafusa mwana, iwe kupanga chani? Mwana ujana zanena amatu sinagwire china chilichonse ine. Mtima wanga unayamba kugunda. Chikuchitika ndi chani? Kenako nazamvaso phu. Kenako basi kuyamba kumva phokoso tititititi ngati chitiraki chasenza katundu ochuluka. Ndiye chikukwera mtunda. Ine ndinadabwa kuti tiye tituluke panja chivomerezi. Ndimaona ngati ndi chivomerezi. Chifukwa sindimayembekezera kuti izi zingabwere kuno zingachitike. Basi ndiye nathawa nakwanisa kutuluka nyumba muja. Ndiye mwana mmodzi anazayima apa kusuzumira kutundako. Mapolo zingwe za magesi zopanga misi. Ndinazindikira kuti china chake chikubwera kutundako. Tiye tithawe anajana zadumphapa kuyamba kuthamanga. Ine ndiye ndinasesereka. Ndikuonaso bambo khangata kwerapo mpano eti? Bambo athawuyandikiraso pompano. Bambo Sumani fikani ndithu. Nakudulani mayi pano nafuna kuti Bambo Sumani akhale nafe pompano koma mwina pitilizani. Kenaka zachitika zimenezo chidatsatira njani? Tamva kulira kuja tathawa tatuluka nyumba tadumpha tasesereka. Ine sinathawe ndinayima apa. Ndiye nditayima pamenepo china chilichonse chimachitika apa. Nyumba zonse zinali apa panali nyumba ya mwana wanga ina zinaswapo. Zonse zimakokoloka apa ndikuziona nditayima apo. Moti nthawi imeneyo chizangotulukira apa tinangosesereka apa. Masekanzi kenako tinangoona zinthu zija zikubwera motembenuzika chonchi. Mene zimabwera kumaona ngati ndi matope chabe kapena mnyala mitengo chani. Koma ndinazadabwa kuti zitasesereka zina zija umapita kumusi uku zina zakhota kuzazana nyumba iyi inalipo apapa. Kuti zinazazana nyumba mmenemo zina kusefukira ku nyumba iyi ntakhala inali pakati pa chitope. Ndiye zinthu zinakhota apa zija zinapezeka kuti ina jasimiyala anthu. Ndiye kuti anthu omwalira okomoka amoyo anangounjikana apa chifukwa chitope liji linankhala lasefukira lakhalapo. Pamene ndinayima apopo anthu ena amoyo amatha kumanditchula ndipulumuseni. Koma inenso kungothupiranga linafa, system yanga inathawa, kumaona ngati ziko latha. Ndimangoyang'ana zikuchitikazo koma kuti nditengepo gawo kuti mwina ndionese ngati ndine munthu. Sizimachitika. Moti kuti ndichoke pamene popo anachita kundigwira mkono kundichosapo. Chifukwa zimaonesa ngati kuti ziko latha kapena kwina kulikonse kuli choncho chimozimozi mene kuliri kunoko. Moti
osaganiza ngati mmene umaganizira munthu. Ndi anachita kuti chosa pamene paja kumapita kukapeni kuti anati chosa mama mwake kumapita kumanja. Komano nthawi imeneyoyo usakuzindikira kuti chikuchitika ndi chani. Kungokhala no basi no chinthu china chake zinanditengera nthawi kuti mwina ndibwereremo pang'ono ndi pang'ono. Olo pano patinabwereramo kuna komano kwasala kuiwala basi no ukapanga chinthu mwina china chake kumaona kuti koma ine ndimene ndinaliri chikuchitika ndi chani. Kumaonabe kuma pano pa ndinafika povomereza kuti ndi kuti mwina zinachitika zija kuti zandisokoneza kuti ndupanga chani. Pano pasi kuti miyoyo yathu ili mmene inaliri poyamba ayi. Ndi chimenecho chimene ndi chifukwa tili pa Mlatho. Dr. Makii, mwaiva nkhani ya mayi Sumani akambaso bambo Sumani mbali yawo ngati abambo. Nimafuna mwayankhule. Chifukwa iwo akuyimira ma 1000 amayi amene komanso atsikana ndi abambo kumene amene nkhani yawo ikhoza kuti iwo sakhoza kuyankhula motere. Chabwino amayi pepani nkhanizo sakhala bwino zokhuza. Choyamba ndifuna ndikusimikizeni kuti zimene zikuchitikirani inuyozo sikuti zikuchitikira inokha. Enaso zikuchitikira kungoti zikumachitika mu njira zosiyanasiyana. Mene mwafotokozeramo kuti moyo wanu sungangofikira lero ndi lero kukhala ngati mmene unaliri mbuyo muja. Chifukwa zinakunda ndi mmene mnafotokozera muja kuti munanena kuti munankha ngati chinthu kuti zonse zimene zimachitika mmakhala ngati kuti no simukumvetsesa. Chizungu chake timati confusion kapena kuti state of shock imene munthu umakhala nena zoti no malingaliro ako avulala munjira nena zoti no umakhala ngati moyo wako pali ngati kulekana pakati pa inuyo ndi malingaliro anu zasiyana. Ndi zimene zimapangisa kuti no zimene zikuchitika zija munthu yekhala ngati no simukuzindikira chikuchitika ndi chani kuti ndikulota kuti dziko likutha. So zimene zija ngati simulandira uphungu ndi kuti zimatha kupitirira ndipo zimatha kuononga ngakhale kaganizidwe kanu kanu. Ndifa yake mwafotokoza nkhani ngati la kuti memory yanu kapena kuti kukumbukira kumavutavuta. Sindikudziwa kuti kaya kugona kukumatheka bwinobwino. Kugona panopa ndimatha kugona kwa mbuyo kugona kumavuta kuti tulo libwere limakanika kulephera kuti mwina mwake ukanapanga kumakanika kuti ukanagona. Kumabe chifukwa cholimbikisidwaso ndi anthu akutchalichi matha kumapemphera choncho. Panopa ndikuona ngati bola mayiserako magona ndithu. Sindikudziwa nthawi zina makamaka azibambowa zikachitika motero mamathera kumamwamuwa ngati njira yofuna kuyiwala kuchosa nkhawa zimene zimakhalapo. Sindikudziwa kuti inuyo mwakuona kwanu mukuona ngati mchitidwe wamuwa panopa mzinda wa dera lanu lino uli mmene unaliri wapyola muyezo kapena zili motani. Nkhani yakumwamowa anthu amene amamwamowawo akuoneka kuti ndi omwewo kwambiri ambiri ndi omwewo amene amamwawo ndi amene akumapitirizabe kumatani kumamwa. Ndochepa amene akumajoina koma ndi omwewo. Kamwedwe wake kumakhala motani kanthawi zonse mukapena kuona ngati zikhala ngati aunjeza. Ena anakhala mwachizolowezi amatha kulawirira kupita kukakhala pamuwa paja zuwa lonse liumamwamuwa kuliwala udindo wawo. Chabwino so tikati tiphatikize zonsezo zimene zinakuchitikiranizo mmene munafotokoza pamakhala anthu ena makhala anavula kuthupi mafupa anasweka kapena iye anabinya ndi pamakhala ena amene zimakhala zochuluka zimakhuza aliyense ngakhale ndi ana omwe mmene malingaliro amakhala ngati asokonezeka. Mochuluka sindikudziwa kuti mukakhala mukumaganiza chani zimene zimabwera m'maganizo mwanu zimakhala zinthu zotani. Komano kuganiza ngati mbuyomu kumabwera mabungu ambirimbiri kumatifunsa mafunso. Ngati ineyo chomwe tipapempha kwambiri choti akanatipasa chani mwina tikanasunthapo mwina kuti ungayiwaleko chifukwa kukhala panopa umakhala kuti basi ukumangolingalira zomwezo chifukwa choti ukumaona kukacha ukuona apa panachitika zakuti kuma izi komano mbuyo makhala tikupempha boma kuti mwina mwake akanatipasapo pena kuti tikakhale mwina tingayiwaleko
komano nthawi inake ndikukumbukirana zabwera Mr. Chanza ku city kumatiuza kuti amalo apezeka tikupasani malo mwakuti komano takhala tikudikirira pakana pano palibe chomwe chikuchitika china chilichonse nkumalingalira kuti nanga chikuchitika ndi chani ndiyeno umoyo wake ukumakhalabe wovuta. Ndikuyankheni pagawo lofuna kuti munthu awero nthawi zambiri zikachitikadi chonchi natural kapena mwachikhalidwe umafuna uthawe usamaone zokukumbusa koma njira yabwino si imeneyoyo. Timalimbikitsa kuti nikuthawa kusiyanko chifukwa ukamathawa umakhale vuto licha ungolinkhanga kuti wangolikwirira koma umafunika kuti ufike uliyang'anizane maso ndi maso. Pamene kuyang'anizana nalo maso ndi maso nthawi zina mtima umamba kuthamanga umamba mutu umakhala kumva kubalalika ngati chizungulire choncho. So chimene chimafunikira ngati step yoyamba usangofikira kuona zinthu zija zonse kaya ndi pamene panayikidwa okondedwa athu kaya ndi pamene panayima chimwala kaya ndi pamene zinkachitika ine mukuyang'ana usanafike pa chachikulu chachindende chimene chachi umafunika kuyambe ndi tizing'ono kuyang'ana ndi kaya timitengo timene tinalipo kaya ndi kenaka kang'ono kumakwera pang'ono ndi pang'ono. Ndiye chimene chimafunika kuchita ukati wafika pamalonga amene ajawo timauyamba kuthamanga kaya chizungulire misonzi choncho usachoke ukhalibe pompo komano upumire mmwamba. Ndiye mafunika utseke m'maso ukoke mpweya umwamba pachizinga mati deep breathe in. Ndiye umatenga umapanga choncho mundiyang'ane ine ndifuna muone mene timachitira. Timatenga mpweya timakhanga titawukokera mkati ndiye timazasiya kupuma kwa kanthawi pang'ono mumtima umakhala kuwerenga 1 mpakana 5 timafuna mpakana 10 koma kwa munthu lusona zowe makhala pavuta ndi panga demonstrate ndiyerekeza ineyo munthu andiutenga mpweya mwamba ndizigwisa ntchito mkamwa cholinga choti ndiutenga wambiri kuti nthawi imene ndikupuma ija umene ndatengawo chokhala ngati ukundithandizira anthu lero. Ndiye kenako ndikazamaliza kuwerenga mpakana 5 or 8 ndizautusa pang'ono ndi pang'ono choncho ndisabwerezaso choncho so ndikuyamba so ndazautenga wambiri ulowesa mkati kubwesa ntchito kamwa kenaka andi kutseka kaye usasiya kupuma kaye mene ndasiya kupuma muja ndikuwerenga mumtima 1 2 3 4 5 kenako ndizautusaso ngati mene amachitira mthula kusuda fudya ndizautusaso pang'ono choncho umakhala ungobweza choncho utaseka m'maso molipo mpachi utseke m'maso koma osathawe kuti apapa ndithawire ndipite ndikakhale kuchirobwe ifa apapa sapaonenso yayi kupita kuchirobwe kupite foti tinofuna kuti ukakhale malo ena abwinoko kupatula chitakhale zachitikaso koma kuti ino chifanya nena kuti ukapita kwinako usanachire pakuchokera malo umene unali pachi ndiyoti pamene paja suzafikaponso komanso foti usanachire ndiyoti olo ukapita kuchirobweko ukangoona malo ofanana ndi amene ajawo ndiyoti zimakugundikiraso chizikuti pati panic attack umapezera ena mapezera amba kuthamanga kupuma kuthamanga kupuma mobanika zizungulire ena mathawi vini kugwa ngati akumuka. So ufike pompo ndithu uyang'anepo mtima ukhali kupweteka uyamba kulira ufuna uthawe nachilo umafuna uthawe koma usathawe ukhale pompo. Pamene wakhala pompo muja tseka maso chita ndane nazo puma zija pomata 5 minutes umakhala ngati thupi limakhala ngati ladekha. Ndiyoti pamene ladekha muja olo uyang'ane upita ku nyumba tsiku lina ubweraponso kupita kwa anthu amazapezeri wafikapo mtima moti uthamanga umankhati basi wadekha bwino. Ndiyoti ukayamba ndi chapasi kenako kumakwera mtunda chioneka cholimbirako mpaka uzafika cheni choopsesesacho njira ngati imene imakuthandizira tino uthe kupanga overcome mwana munthu uthawe chifukwa kwathawo umatha kukhala nalo vuto limenje kwa zaka ndi zaka ndeli mapanga development chronic post traumatic stress disorder chizungu chake kuti no matenda ammalingaliro amene amabwera chifukwa choti unakumana ndi zina zimene
zinavulaza malingaliro ako chifukwa zikapachitika zimingale imene zinachitikira muja amayi umakhala kuti munthu kuvulazidwa thupi komanso kuvulazidwa malingaliro. Thupi munachita bwinobwino, ena amene ana mafupa ana achita zake, ena anachita bwinobwino, koma malingaliro memu munenera memu ucheni kukumbukira kumathawa, memuli kumathawa, ena ngakhale makhalidwe yawo amatha kusintha. Kuona kuti munthu wangu khala waukali kang'onong'ono kuchitika kongo china chicho chango muzizimuso pese munthu mtima wanyamuka wamba khala waukali. So kupanga zimene timakhala tikupewa kuti mitima isikhangati ili pasi. Muli ndifunso lilonse kwa dotolo ifati tseke pamenepo ifati peso kuba pabanja pena muli ndifunso mayi ifati kusiyani mukambirane zinazo ngati inu ndi adotolo wanga ndi pali mafunso wena mumuna mkozo khala ndifunso yokuza kuafusa tisanachoke ife. Ayi ineyo ngati ndikhoza kungofusa kuti ngati munthu uli ndi matenda ammalingaliro ndiye kuti kupewa kwake ndi mmene mukuneneramo kapena pamakhala poso upangiri wina kapena mankhwala kuti mwina ungamabwereremo mmene unalili mmene munalili poyamba. Siko muombe fafuso lano pali njira zambiri zimene tinagwiritsa ntchito, zina ndimene ndafotokozazi, zina ndi malingaliro zinthu zina zimaza kulira kwambiri chifukwa choti ukakhala pasi zimene zimabwera m'malingaliro mwako. Ndi chifukwa muzabona ena akhala pasi munthu mukuyenda zambirimbiri kenako ndikuchama zangu kuti ndiye kuti mtima mukuyenda nkhani. So njira yopewera kuti nkhani zisafike poti mpaka na zikulirize kapena zikupangise kuti zite kumba m'manja pwa. Njira yabwino ndikungonese tuno malingaliro aja uziyalesa pati uzibati kwa bloka ndingati kuti gali muti kuyenda ndi kusogoloko mukayimisako chimwala simapitirira imayima chimozimozi malingaliro athu makhala akuyenda mukuyenda malingaliro iweyo ngati munthu ukangwa bloka malingaliro aja ndikuyamba kuganiza zina zabwino, kuyamba kuganiza tsiku limene chabwino chinakuchitikira, tsiku linake limene chabwino china chake chimene chinakuchitikira kuliganizira bwino tsiku limene chimene zinakhalira upeze lili kupatha nthawi wamba kumwedulira eti pomwe ukangoti mukhale pasi ndikuyamba kuganiza za choyipa chinakuchitikira upeze kupita kwa nthawi zoyipa zambirimbiri zabwera mu malingaliro mwako kenako umpezeka unazo tino wamba misonzi wamba kulira ukhumudwa. Ndiye ngati njira yopewera kuti ndisanafike kumalira kapena kuma sinali kulira ndikulakwika koma kulira kuti ubwere chifukwa tino maganiza kwambiri zolakwika. Ndiye kupewa kuganiza zolakwika ndi kwabwino, kukhala ndi anzathu kumacheza zimathandiziraso kuti malingaliro athu asamakhale odzaza ndi zinthu zolakwika. Bambo kuti atutovu yama ndimbira hapo nditabwera na mbewe kunoru pakomba ya pamzangu na polo kusungeza kuti inu yonkhawa mulibe ya iponoposo ipono jeshi paje ndi matima kumabweze mukula nyimba ndachita kuibwezera sene uje dote imene ufu imene wo dote lachiro nali kati muje nachita kulichosa kuti saduti ndipo nyakuti imene ndi matani ndi mali omba ufu ni kuti ndimange kuti ndibwezerese koma panopo nkhawa yoti monga ine imene machitika kuti kuti pepo ndizika bwanji imene zachitika chiwazi machitika izizo ndiko chito ndiye leo nkhawa ya ineso panopo kwa amayi wachiwana kasi anali alipo aziwo anayiona ena mafukulidwa hapo ena mafuko iwa mwaimva nkhani yawo ndi kesi ya mtundu wanji mungayilumikise bwanja dotolo na zimene akambazi ndikuti sali mbali imodzi ya nkhawa imene ili pano kapena iwowa ali akhoza kupereka support yotani kwa anthu amene azungulira nyumba imene. Kungoti nthawi zina anthu timapanga react mosiyana, ena mapanga slow imatenga nthawi kuti afike ku zindika kuti kuti zinthu zinachitikadi kani ndizochitikadi nde ndichifukwa chake kwa anthu amene aja ndingati pepani ndifunda kutoka pang'ono ndingati kuti pakakhala pamali nthawi zina pamatakhala ena kuti makhala ngati sakulira, ena amene akulira kuneta khuzika, ena makhala ngati sizikuakhuza, ena kumaganiza ngati nazo uyu sizikumukhuza. Koma amene aja ndi amene pakapitano nthawi masiku zimaza kufikira mati kodi zinachitikadi kodi dizachitikadi ndi amene aja ndi amene nthawi zina samakhala ngati saonedwa bwino chifukwa chonena kuti
pamene naja akhangati apanga recover pamene makhangati enaja zikuyayamba nosopano ndi pamene apezeti nene house anayiwala analira anatopa anasiya pamene amakhangati akuyamba asukulira so zitiro anthu ali ma stage osiyanasiyana malingana ndi mmene zachitikira komanso anthu anakhuzidwanso mosiyanasiyana kwa munthu amene anaziona zikuchitika ndi kumaona chiphalaphala chikudusa anthu ali mmene makufukulidwa ndi wina amene amangomva reaction yake itakhala yosiyana chifukwa uyuyu wachita kuzigwira ndithu Dodolo. Ndimenemu ndacheza ndi banja pano pa nyumba ya Asumani amatikambira mene zinayendera tasiya apitiliza kwinako kukambirana kunja kwa zojambula zathu koma tikuthokozeni kuti mali pamenepo kumvetsera tikachuka pano pinaso khomo lina tikathe kumva kuti umene kunachitika chani komanso adotolo akathandize anthu apa nyumbapo kuti ayambenso pano kukhala ndi malingaliro angwiro. Adotolo ndikusiyani pano izani ziwiri zitatu ife tikuchoka pano zombeni. Depression is an illness. Kandi matenda Mavuto amagwira napita. Palibe mafuta Tili kunobe ku South West kumene tikuyenda kufuna tikafika khomo lina ndipo ndili ndi Dr. Maki komanso Mr. Chisale tafika malo ena amene ali ndi nkhani yake nafutukucheza ndi anthu inde koma sitingangopitirire malo ano chifukwa pali miyala ngati nthumbira imene adayika ndifuna ndive nkhani pamene painayenda bwanji tisanapitirire. Okay, miyala imeneyi sinthumbirayi ndi manda. Nthawi ya cycle ija panapezeka kuti anthu ambiri anakwirika pansi. Ndi pamabwera ana amene amafukula zisulo malata onyenyeka kumakagulisa. Ndi atabwera ana amene pamene papa anapeza mwendo wa Bella Spring. Posatira mwendo uja kuti achose chisulo chicha kunapeza kuti anapeza blanket. Atapeza blanket ija kuliko kanso kuti mwina akhala ngati agulise ntchito kunapezeka kuti apeza mattress. Pokoka mattress ananyosoka anapeza nditu skeleton ya miyendo ya munthu. Anaja tasiya pamene pa kunazapezeka kuti nakafikira kwa mfumu kubwera pano ndi asogolera amuzi muno kufukula kwambiri mapya pali anthu atatu ndiye tayikawa ndi manda ndithu. Khaneke ndimeneyi ndifuna ndifike pano malo amodzi ndipereke kwa ulemu kwa iwo amene ali apa akuti pali matupi atatu a anthu amene anayikidwa apa. Samungadatha kuwachotsa kukhazika malo ena sizikadatheka chifukwa kuti tinaona ndi ma skeleton a miyendo anthu atatu ndithu. Chabwino ndimenemo ndithu malo yawa ndi malo amodzi amene anthu akamadutsa pano ndikuti zimakumbutsanso. Ndifuna ndafunsa adotolo kuti zimenezi zimakumbutsa chani anthu akamadutsa malo ngati ano. Masanatero ndi afunse koma sanatero ndifuna tipereke ulemu ngati Malawi pa malo ngati wano. Adotolo anthu akamadutsa chonchi malo ngati ano chimayenda muti mwaoni chani chi? Ndi ma reminders amene zingokhala ziwakumbusa zimakhala ndiyoti zikuwakumbusa zonse zimene zinachitika zija. Ndichifukwa manena kuti no chifukwa cha psychological amakhala anthu aja anavulala nthawi zambiri safuna zikhala ndi zikumbukiro ngati izi. Ndiyoti titati tione titati tifufuze kupeza pali anthu ena amene njira ngati ino ndiyoti anasiya kudusa ndiyoti amakadusa komwe kuti ali uko chifukwa akaona zimene zimakhala zikuwa kumbusa zonse zinachitika zija kuvulala kosanavulala kuja kuvutika kosanadusa mukuja so zimakhala zikuwa kumbusa so munthu mwachikadwe safuna zikumbusidwa zinthu zoyipa zimene zinamuchitikira. Ndi palibe njira yoti atha kuchotsa malo ano kukhazika kwina kuti asamakumbukire zimenezo kapena anthu akamona chonchi ndimene mmene kuti adzikhala kuti akulimbanso mtima. Zimenezo mwina ndizikutengera azitsogolera fumu ndi azitsogolera mudera lino mene anaganizira mwina munguganiza kwanga ndithakuganiza kunena kuti nanga sipo dera lonse lino zidakachitikabe ndiyo kuti mwina amaonaze kuti aziti akati apeza apa achose mwinanso pakhala ndi anthu amuzi sangaziwe mwina zizisaliraso zinthu zina ndi mwina anangofuna ngati kungolemekeza mizimu ya anthuwo kuti peza zinachitika kale. Aizomwe kwambiri pamenepa ndithu malo amodzi amene nkhani imeneyi inachitika.
Kumbukirani kuti iyi ndi programu ya Mlatho ndipo ndili ndi akuluakulu amenewa amene tifuna kuti tikacheze khomo limodzi la linanso limene adakumana ndi ngozi imeneyi. Koma tikulumikiza programu yathu ya Mlatho malingaliro angwiro ndi nkhani ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Musatisiye konkono programu yathu ya Mlatho. Dr. Precious Makii, tikupita kwaonanso banja lina limene akuti iwowa anawapezeka kuti achita ngozi apweteka komanso panopo ali bwino. Koma nkhani imene mnatithandiza ndi nkhani imene munakamba munja kuti ena amachira mochedwa kudzera maganizo ndi amene amatha mwina kumakhala kuti akudabwitsa anzawo zimene zikamachitikira zinthu zina zimayenda bwanji. So nkhani ndi processing ya brain. Ma brain athu amapanga process zinthu mosiyana. Ena zimakhala mafastiko, ena zimakhala mochedwerako. Ndi kwa ena amene amakhala kuti tuno processing yawo ili ngati mwa slow. Amakhala zachitika sanafikepo zilandira kuti zachitikadi. Ndi amakhala kuti zipanga process mwa slow. Akamazafika kuti no reality yahita kuti cheni cha zapeza kuti kuti zachitikadi amakhala mwina ena ayamba kuchira. Ndi chama zapezeti ena pamene nakhanga tino akufika povomereza akuchira ena makhala pamene ndi reality zafikapo ndi chama zapezeti mwina anu akumankhala khuma kumangozitsekera pamene ena akhala kuti nokhanga tini adusapo chamwino. Tifuna ticheze ndi amodzi mwa amene anakhudzidwa ndi ngozi imeneyi. Ndi awo kade? Ndi awo chabwino. Pepani mayi takupezani komano pano. Muli tikozokhala nawo pamene adotolo khalani awanda adotolo amene ndabwera nawo pano amene tifuna kuti tichezeri siye ndi imeneyi tichezeri modzi kuti timve nkhani imene inachitika. Poyamba ndikupepeseni programu yathuyi tikuti Mlatho tifuna kuti tilumikize nkhani ya nkhawa zimene anthu akumana nazo chifukwa cha ngozi na tipeza ija. Komanso ndi adotolo yawa ndi Dr. Makii amene amaona malingaliro amubongo kapena kuti nkhawa zimene atamakhala nazo. Tifuna kuti acheze nanu kutheka kuti muli ndi nkhawa zina zimene sizinathe pakana pano. Komanso ndikumva kuti inu amene munali mmodzi amene munavulazidwa pa tsiku limene lija zinayenda bwanji mayi? Neyo nampulala mpangozi imeneyi ntapulala ninakumoka ndi ananditolera kumusikoko andipititsa kuchipatala pakana ndakhala miyezi masiku awiri ndichikumukira pakwinzi yeah. Ndiye kumene kuja ndakhala miyezi 4 ndi mchipatala ndi ananditulusa ananditusa May koma pamene amanditusa sali bwino kutoka miyendo uje mikono anga inachoka mutu mose mmene munthu anakukhopanga kumene kutiti zipyera chifukwa kono mikono kunachoka ndenda khala miyezi 4 mchipatala. Ndi matuluka mwezi wa May wa chaka chino cha 2024 no May wapita uja May wapita wa chaka chatha ndika zisolo mmene mwana bola mmene manase nazo kupangana ndigwe uje fupa anagwira chisolo. Pepani kwambiri nkhawa kapena kuti adotolo mukuiva nkhani ndikufuna mucheze nawonso mayi Lukia kudaiwa ndi nkhani kapena alibe nkhani. Chabwino amayi Lukia pepani tamva kale ndimafuna ndingodziwa kuti kodi mwati munawuzidwa kuti munakomoka makhala mchipatala kuchokera nthawi imene uzafika panopa umoyo wanu uli motani makamaka pa nkhani ya kaganizidwe kanu kapena kuti no malingaliro anu akumakhala utani mukakhala? Wakati panopa umoyo wanga ndiwovuta kwambiri chifukwa chakuti mmene makhala nali ni mapoloti yanga alendi nimapezerapo ndalama ndi pakali pano muzachitika zimene zizi zatani ndizo zizasokonekera. Ana anga anapita amuna anga anamwalira pangozeke yomwe mwangati ine nali kuchipatala mwana wesu anali kuchipatala uyo. So mukati anapita
anatisiya ndi ngozi ninaye ndi ana 4 yekha pali ana awiri ali mmoyo koma mwana mmodziyo nali limodzi mchipatala ine kukhala wodi ina mwana yese anali wodi ina ayi ndizokhuza mwina ndifakitira tikufika tinakunani mukutuza nsozi so malingaliro anu kumakhala utani kuona kuti munataya ukondedwa wanu thupi lanu lakhangati lavutisidwa ndifuna mutandifotokoze kuyambira pachiyambi mene munali kuchipatala makhala mutani ndikuzafika lero kuti mumakhala mutani makamaka pa nkhani yokhuzana ndi zoganiza zanu kaya iyayi mukagona mukumalota zotani zikumakhala mutani ine moyo mwanga nomakhala odandaula malingana kuti sinanga munthu ndinali ndi ana anthu phwii ndiye pakali pano kapezekapo atatu okha ndiye moyo mwangawo mwanga sikuyenda bwinobwino chabwino ndikuziwa mwina tili pa air mwina mafunso ena sindifunsa pa air koma sindikuziwa nthawi zina ena zimati zikachitika moteromo amatha kumakhala ndi maganizo omati bora ndikanakhala kuti ndipite ndiyasatire amene anatisiya aja mukunena kuti namwina ndikananga kuti moyo wanga nani uchoke ili maganizo amene umakhala nawo ngati maganizo amene aso umakhala nawo mango dandala omwe anthu omwe amene anapitawo kugona mumagona bwinobwino magona bwinobwino timacheza ndi anzanu ena pamusipa mafoto kusiyana zitino ngakhale zina zinakhala zachepa komano akumakhala ndi nkhawa mpaka nakuti pena akumatha kuyiwala kuti mpaka nakusiya sima pa tebulo kuyiwala zoti asiyapo kuti ndiwo sanasiye kuchita kumbusira amasiyatu sima kuti palibe inuyo zimenezo zimakufikira nisuna ngati makhala mwina kuyiwala inde kupanga kuyiwalako umapanga umakumbuka kuti pena kumati abale kuitana kuti anthu amene alipo kale kumati umabale anthu amene tikuitana papa walipo palibepo sinanga munthu wakuti unazolowera palibe mawu okwanira amene tingathe kukulankhulani amene angakhale kuti angakhale okwanira kuti kukupepesani koma chachikulu ndikufuna ndikuwuzeni kuti kuti zinthu zimatha kulakwika koma china chilichonse panopa chili m'manja mwanu kuti zinthu zikhalenso bwino kapena zipitirire kuyipirayipira zonse zili m'manja mwanu ndikati zili m'manja mwanu tanthauza kuti chani anthu fe tili ndi magawo atatu amene timachitika tili ndi magawo a malingaliro mwathu kuganiza zimene timaganiza ndiye pali zimene timamverera ndiye pali zimene timachita tikakhala tino mwina maganizo athu tikumakhala oganiza mwina zolakwika zimene zimapangisa tizimvereranso zolakwika mwachisazi kumverera molakwika ngati kumverera mwa mantha kumadzidzimuka kukhala pena pawekha zimene zonsezo zimakathera kusokoneza machitidwe yako ngati mwina umakhala kumachita zinthu zimene sukanaganiza kuti ukanachita chifukwa choti maganizo ako akumakhala osakhala abwino so chimene timangolimbikitsana kwambiri ndikungonesesa kuti maganizo anu azikhala abwino mukakhala mukaona zoti mwina wake kukhala panoka zambiri zikumabwera ndiye ndi bwino musamakonde kukhala malo anokha munimvesesa chinthu china ndikungonesesa kuti maganizo anu muzika mu zinthu zabwinoko maganizo ndifuna munthu zindiyang'ana maganizo ali ngati munda simmalima kala munalimapo mbuyomo maganizo ali ngati munda tikatadzala munja mabwera zinthu zambirimbiri mabwera magulugufe mabwera aphangwala kuti azafukule chimanga chicha mabwera zinthu zambirimbiri koma zambirimbiri zonse zimene zimabwera zimakhala zina zimene zimakhala zabwino zina zimakhala zozaunonga nde chimene mulimi umachita munimvesera ngati mufuna kulira it's okay kulira ndi kwabwinonso kumathandizira kuchotsa nkhawa ndiye musamangike ngati mufuna kuti mufuna mulire ndikutakupasani kampata mulire kena kuti pitirize kulankhulana mukuona bwa chabwino so munda muja mabwera zosiyanasiyana zija zinthu zimene zikuoneka kuti zikubwera kuzaunonga mulimi ntchito yako makhala kuzithamangisa so inunso paja mayandani look here
Lukia malingaliro anu wino wake ndi inuyo pozindikira kuti malingaliro anu ndi amene amabweretsa kumverera kwanu ngati apa mukulira kukubwera chifukwa zoti malingaliro mwanu ndikuziwa kucheza kwathu kumakhala kukumbusana kukubweretsa zokhala zoti kumbutsa koma zimakhala zabwinonso chifukwa tikamazikumbukira zinthu zija ndi mmene timachita mwachangu koma tikamangozikankhilawo kukuzibisa ndiye kuti kuchita kumatenga nthawi chifukwa timakhala zinthu zija tikuzisungabe koma tikamaziyankhula chonchi ukumukulira zimakhala pang'ono ndi pang'ono mukupepukire moti apa tikamachoka mupepukire mumvera kupepukidwa so tibwerere nkhani yathu ya munda ija kuti inuyo ngati malingaliro mwanu ali ngati munda mumabwera zinthu zambirimbiri zoyipa zabwino ndiye inuyo ngati mwini wake munda muziwe zoti zoyipa zija zimakhala zikukunongani ndiye kuti muzingoonetsetsa kuti malingaliro anu muzikhala zinthu zabwino zokha muziganiza zabwino mukakhala muzilingalira zabwino muzichita zinthu zimene mmakunda kuchita zimene zimakubweretserani mtendere mwachitsanzo ena kaya kuyimba kaya ndikupemphera kaya ndikuwerenga mawu kaya ndikucheza ndi anthu zonse zimene mukunda zoti mukamazichita zimakupakisani kuti mudi yanu kapena kumverera kwanu kukhale kwabwino muzichita zimene pafupi muzikhala ndi anzanu kuti muzilimbikitsana nawo musamayesere kuthawa kukamba zinthu ngati izi kuti ndikazikamba zindisokoneza hayi mochuluka kamene muzikamba ndi mochuluka kamene zizipezeka tino mukukhanga mukuzitulusa famwa walira chonchima mmakhanga tino mukutulusa kena muzafika pena tino muzatha kufotokoza bwino ndikumamwetulira osati kumwetulira fanira zotino zinthu zonzabwino koma kumwetulira kuti ino mukuna gawo labwino nazochitika zoti ngakhale kuti no zinachitika motere koma ndithokoza Mulungu kuti ndi moyo ena azathu fena anatisiya nditi Mulungu wandisira moyo ndicholinga manive ndifusa fusolo ndiye ndivuta mafusi baki chifukwa chakuti sinanga kuzitolera kuyende ndivuta mukakhala mmakonda kutani ndikakhala mmene nali bwinobwino ndimagwira ntchito ndi koma pakali panopa basi tumwanga mwakhala ngati mwasokonekera ndiye basi ndimangokhala kuti sinangakusowa zochita kuti ndipanga bwanji munthu kukakhala kuti kugwiragwira zija kuti ulindikena kake koma pakali panopa munthu nangokhala mmene mwandipezera mafulani kukukonzani munati mmene nali bwinobwino ndikuzomutanthauza kuti mmene zisanachitika ngozi chifukwa pasati muli bwinobwino mukuziwa palipa muli bwinobwino eti sindikutanthauza nazo kuti simunavulale sinditanthauza nazo kuti simunakidwe zitsulo sinditanthauza nazo kuti china chake chinachitika koma tanthauza nazo kuti ndifuna malingaliro anu asakhazikikepo nenapo tino zinthu sizili bwino chifukwa mukangokhazikikapo nena zoti zinthu sizili bwino ndiye kuti mukha ngati nokha malingaliro mwanu mwazitsekera mukanyumba kuti simungathe kutulukamo koma nthawi zonse mukakhala muzizilankhula mawu abwino uzilimbikitsa nokha chifukwa amene angakulimbikitseni wabwino si munthu aliyense koma ndi mwini wake mwandimva Lukia ndiye mukakhala muzizilimbikitsa nokha malingaliro ena zina makamaza malingaliro achita mabwera mbirimbiri malingaliro ena akati basi wetu watha iwetu palibe chimene chizakuyenderera simuziti inetu ndidzuka pompana zonse zikhala bwino inetu ndili bwino tamvana ndi muchose mawu manena zoti mmene nali bwino muli bwino ngakhale panopa ngakhale izo zinachitika ndifuna musiyanise pakati zipazi zimene zinachitikazo ndinuyo muzizitenga kuti ine muli apo zimene zinachitikazo ndizo apo osati sizinachitika sitikukana zinachitika inde sitingazifufute koma kuti tikufuna tiduse ndiye njira yodusira ndikuvomereza kuti zinachitika kenako tikuonera kuti tipanga bwanji tikonza bwanji moyo ndiye choyambirira ine muzizuza kuti zonse zili bwino mukamazizuza kuti zonse zili bwino ndiye kuti ngakhale thupi limayamba kukhulupirira chifukwa ndafurukuza kuti ndi malingaliro kumverera ndi machitachita zonsezi ndi zimene zimampanga munthu ndiye mukayamba malingaliro anu makhala
abwino kuti zonse zili bwino ndikumazilimbitsa nokha ndiye kuti ingakhale thupi limamba kumverera limamba kuvomereza tamvane koma amene wabwino amene angakuthandizire nikutonthozani si wina aliyense ndi inu nokha mwini wake. So nokha mudzuke muzisase musayang'ane kwambiri pachochitikacho, yang'anani pachabwino chibwino muzizilimbitsa mtima nokha muzizuza nokha kuti zabwino zikubwera pompano zikhala bwino pompano. Mukati mwadzuka nthawi ina yake kuoneka ufoka uoneka utaya chiyembekezo muzungozuza nokha kuti zabwino zikhala pompano, zabwino zibwera pompano, zonse zili bwino. Malingaliro ena abwera iwe tu basi tu iwe tu watsuka unati zabwino zibwera pompano, zonse zili bwino ndine. Choncho kupita kwa nthawi muona kuti zimene zimakulizani zija zamba kukupangikisana kukhala umwetulira. Osati umwetulira fati zinthu zonse zabwino koma kumwetulira kuziwa zoti zabwino zikubwera patsogolo ndipo chabwino chibwera chimene chizafufute zonse zimene zinachitika zija. Munakambapo awaso ndi ngofunikira kupanga mapanga kuti kupuma ndikubwezeretsanso. Amene waticheza nawo tika off air tiwa fotokozera kuti tazitani nkhawa zikabwirira kwambiri. Ndi mmene tachezera pakhopa pano pa Mailukia kuno ku Sochi West kumene timacheza ndi anthu ena mabanja amene anakhudzidwa ndi nthawi ija kumene kudziko kuno munagwa mphepo kamene kuti munapita namonde wa Second Friday. Ndipo program imeneyi tikuikonza ife kuno ku MBC pamodzi ndi anzathu amene amagwira ntchito ku America kumanda Malawi amene anaona kuti bwanji tayendera nkoni anthu awiri atatu amene zinakhudza zimenezi musakambeko mukambepo nkhani zinazo mupange kwambiri nkhani ya maganizo a malingaliro kamene kuti maganizo angwiro ukamba kwake mental health kuti anthu amenewo athandizenso maganizo madotolo akhalepo komanso anamwino akhalepo kuti tithandizane nawo kuti nkhani zimenezi tizikambe. Ndipo ine imene nayi programu ya kuno ku Sochi kuno ku mzinda wa Blantyre kumene timacheza ndi mabanja awiri amene akungoyimira 1000 amabanja amene nkhani zimenezi zikuwakhudza. Mpana tsiku lina dzina langa ndi Emmanuel Twala okoma nonse. It's goodbye. Depression is an illness. Kandi matenda Mafuto amagwila napita Pandime mafuta moyaya Malosi matenda mabwila